symbol of progress and independence and a commitment to excellence and service delivery to our people. On that note, Your Excellency, ebinto ebia omonto akoba ogochaka ng'a rero impeachment nero hakuna. There is a process that an impeachment goes through. Goika egende eche house business, espeaker approve, consensus ebe, emanye koba. Omonto oria okonya gokonya nere ore gogoaka egesumari. Tiga agende buya, aye ntige naboigwe emiambaro eyio, tiga nkore egasi. Naende ninkorende, naye otegerere tokore egasi. Your Excellency, igo kero ngokwana, ntebe ng'a ecounty yaito still needs us. And sometimes when bloggers bakobeka nonya nomotandao ng'a gento gete giachakire, Nimanyete aye nomonto obwate attachment ne government. Sometimes inquire from government apparatus, NIS, CID na abanto bande, inquire from there because these people get information before even we start. Rirorio nabo ogoaka esimi obori ng'a nyabaro nki ekio? Ngotebi nki kere? Your Excellency, abanto mbare aa bategete omosori, bamanyete ng'a onye impeachment teiyo, mbari koragera. Tiga mbatebie ekeene, buna bono mambia abanto mbaboka bateba ng'a esegi ere nyuma ye. Watu waliamuka bwana County Commissioner wakasema eti iko vita. Na hakuna vita. Sisi huyu mzee tuliongea na yeye, Your Excellency, we spoke in the morning. Watu wasifikiria hatuongei na uwezi ongoza kama ni county assembly kama hamongei na gavana, na hakuna mwenye ataniambia nisikuongeleshe. Ninakuongea, we can different principles but we have to agree and take our people forward.